Spójrz na Jezusa, otwórz się ucha.
jest księże. Wszystkiego najlepszego, zdrówka życzę, proszę na szczęście, co powiedzieć. Dużo zdrowia, dobry współpracowników, szacunek,
Idę do ciebie. Ja poczekaj.
zespół pieśni i tańca Żgowianie, mający swą siedzibę w Żgowie przy ulicy Rawskiej 8, żegna Państwa, życząc oczywiście smacznego i wszystkiego najlepszego na święta i na każdy kolejny dzień. Do zobaczenia. Brawo Państwu! Zakończenie, na wyjście. Dla Państwa jeszcze raz ta pastorałka. Myślę, że Państwo nam teraz pomożecie. Feliz Navidad. Pamiętna Kurka i pan Jarosław Wojtkowski. Panie Jarosławie, prosimy tutaj, musi pan zebrać brawa. Razem z panią Renatą, cały zespół tego. Jeszcze raz aplauz.